Gonią! Gonią! Bierzą! Bierzą! Gonią! Gonią! I tak głos wyrzucam na YouTube, więc... Opa! Haha! Tańczące psy! Oto! Uwaga, nagrywam! Bawią się, tak! Gonię, tak! Będziesz na YouTube zaraz. Uciekaj! Nie no, Magda! Uciekaj! Marta, nagraj ją. Nie no! Daj, żartowałam! Tina! Uciekaj! I wkracza Daisy! Gonią! Tina! Tina. Nie da się już. Pokażesz mi później. No, będzie na YouTube, na swoim, na tym sobie, na dużym, bo na małym to jest taki chyba. Uciekaj! Bucie mam. A nie jednak. A czemu ja no załóż to szybko, póki się nagrywa filmik. Tylko żeby śmieszną Daisy. Będziesz nagrywać tak, tylko tak wiesz, żeby było widać, nie? O. I nie ciśnij tego czerwonego w środku. No nie możesz, chodź sobie idź. Chodź, Daisy. Mogę? Mogę? Nie. Wow! Czekaj, to patyka. Marta, czemu tutaj się wyświetla rec? Bo to się znacznie nagrywa. Aha. Nie go. Aha, bo to Saba. Znaczy wygląda coś śmiesznego, patrz. Patrz. Dobra, kurwo, złap tego kundla. A dobra, masz na smyczy. Co to ciąg? No możesz to już wyłączyć, albo to ode mnie wziąć. Buu! Daisy! Chodź! Daisy! Biegnie, biegnie pan. Kto? Kto? Na ławki, szybko na ławki! Szybko na ławki! Szybko, szybko, daj! No pewnie. Dawaj. Dobry. Wiem, wiem. Chodź. Co? Nie wiem. Gdzie tak lecisz? Może kurwa nie. Chodź. Chodź tu, chodź. Ja też. Od razu było Chodź. karate, jeszcze sprawie bym go poskładała. Dawaj to, chodź. Dawaj. Tina! Dawaj to. Tina! Kina, masz. Chodź. Chodź, jajniarku, chodź! Soba, oddaj, chodź. Chodź, jajniarku! Chodź, Soba, oddaj, chodź, chodź, oddaj, chodź. Chodź, stój, chodź. Chodź. Chodź tu. Daisy, patrz. A jak ona taka będzie w wakacje, to zajebiście. I w wakacje będziemy je zabierały na działkę. No, to w końcu... Oj. Wszystkie 4. No. Autobusem, kurwa. Co? Autobusem? No. Jeszcze Czesiu będzie jeździł i Tomek. Tak. No. Chodźcie. Chodź. Możesz mi zadzwonić w końcu. No zaraz.
Niech się zabiegają, bo. 14:03. No, daj to. Chodź. Daj mi do tego luja. Zaraz, nie, gdzie mam też zostaw na razie. Bo sobie zanim wszystko upada i próbujecie. Chodź luju. Luju. Tina, masz. Tina! Luju. Co macie? Co? Daisy. Chodź. Daisy. Chodź szybko. Szybko. Daisy. Szybko. Chodź. Aha, Daisy tego już szuka, dobra. Stawmy Daisy w spokoju. No to ty tak na filmik. Co? No to ty tak na ujęciu. Kurwa mać. Ale on chyba skręci. Albo lepiej, chodźcie. Chodź. A to chuj biegnie za nami. On tu biega, no, czasami. Siury! Nie, Daisy. Zobacz. Zobacz. Uhu.